Molweni, molweni, molweni emva kwemini nje kwiindawo enikuzo emakhaya, eziteksini, ezimotweni, yonke nje indawo kuyo. Ndithi welcome, welcome in this wonderful Thursday. Yes, sisekule lockdown again. Yes, ndithi mandiphinde ndibuye, phinde ndibuye bazalwane, phinde ndibuye bantu benkosi emakhayeni. Sazi ukuthi uNkulunkulu unguThixo khona. Yes, and uNkulunkulu usithandile and uNkulunkulu uhamba nathi mihla yonke ke yokudla kwethu ubomi. Sibudla ubomi bethu ndawonye noKristu, ube bethu sibufumana sihleli kuye, ngoba okubalulekileyo ukuthi as we are living in this earth, we are here with the purpose of God, and that purpose of God needs to be fulfilled. That purpose of God idinga ukuthi you must know who you are in Christ and you must not be moved by any circumstances of the earth, any challenges that is coming in the earth must not remove or move you from God. Anything that is coming in your way, it's either it's a setback, it's either it's anything that is coming in your way. I normally say it's not there to kill you, it's not there to destroy you, it's there to build and is there to make you a better person. So as ulapha ekhaya, yazi ukuthi even in this situation, we see the country, the world, everything is mourning, everything is upside down. But as child, as a servants of God, as the children of God, we know that this won't hurt us, because the Bible said if uYesu ngakuthi, ngubani ongasichasayo? So wherever you are, understand ukuthi uNkulunkulu Thixo, uNkulunkulu Somandla, uNkulunkulu mdala wezinsuku, uma esecaleni kwakho, there is no Delta variant. They can name it as a Delta variant, they can name it as a third wave, they can name as a fourth wave, they can give any names that they could give. But let me tell you something. Our God is on our side. Our God is on our side. He's there to keep us. He's here to make us strong. He gives us the assurance that we are more than conquerors through Christ. He gives us the assurance that as the children of God, we are stronger. Hallelujah. So, apho khona ekhaya, yazi ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu nawe, uNkulunkulu uzokugcina, zizofika zigqithe. It's not the first time kufika izigulo. They came and go. Hallelujah. And you're still there. You're still there. You're still moving. You're still kicking. Because the blood of Jesus covers you. The angel of God covers you. The blood of Jesus covers you. Hallelujah. The blood of Jesus covers you. You are stronger. You are more than conquerors through Christ. You are powerful. I'm here to encourage you wherever you are. Ukuthi stay strong, walk tall, take care of yourself. Hallelujah. Do whatever protocols that are set by the government. Do it in the right way. Keep it in the right way. But know that your help, your protection comes from God. Be blessed in Jesus' mighty name. But let me read the word of God before I close this chapter, I close this platform. Go to your Bible in the book of Isaiah. You must read with me in the book of Isaiah, chapter 53. We're just going to read only few verses and then we close. Hallelujah. So we read only a few verses and we close the Bible. Let's read. First verse, ngubani na okholiweyo ludaba lwethu nengalo kaYehova ityhileke kubani na? If you remember, uma bendiqala ndithe le nto funeka iqale kuwe, uzazi ukuthi ungubani kuKristu, ufikelwe yi-revelation yokuzazi and ufikelwe yi-revelation yokumazi uNkulunkulu ukuthi unguThixo onjani na. That is why when I read this chapter, this first verse, ithi ngubani na okholiweyo ludaba lwethu nengalo kaYehova ityhileke kubani na. If you've got a revelation of knowing ukuthi who you are in Christ, when stuff like this, or when the world is changing, or when everything it sounds, or you see things that there is no meaning, or there is no taste, or there is nothing that you, even if you try to find out what's going on, you don't get exactly the answer that you want to know. So here it, ingalo kaYehova ityhileke kubani na. Mawutyhilakalelwe umqonde ukuthi umdala wezinsuku nguyena wayekhona ekuqalekeni kungekabikho nto. Ithi iBhayibhile, in the world kwakusenyanyeni, kwakungekho nto, but the Spirit of the Lord was hovering. So in other words, even if there was the staff ezazikhona in that time, but the most important thing, the Spirit of God was hovering. That Spirit was hovering in 2,000 years ago, before the foundation, when the earth was formless. That Spirit of God is still hovering. Ndingayibeka ngaloo ndlela uthi, inkukhu, when kukhona amantshontsho around yona, kukhona ukhethe ofuna ukuthi udle amantshontsho, inkukhu is busy hovering ukuthi noma ukhethe funa ukuthi edle okanye athathe amantshontsho, but because of i-protection. Yenkukhu ukhetsha angeze akwazi ukuwafumana. Same applies with us. The Spirit of God is hovering. Even though there's a catcher or there is an eagle, ungayibeka lo hlobo, but uNkulunkulu lo simkhonzayo, uThixo lo simsevayo, uThixo lo sihamba naye, he will never allow ukuthi kwenzeke izinto ebomini bethu. He will never allow ukuthi sihlakazwe ngumtyholi okanye sihlakazwe ngamadimoni eziyigulo. Hallelujah. Because in him there is no sickness. In him there is life. When we talk about God, that to understand ukuthi ingalo kaThixo ityhila, in him you must understand there is a kind of life that we call Zoe life, incorruptible life, untouchable life. So you must understand that God is that kind of life. And then when you have that God, you have that kind of life that is untouchable. You've got that kind of life that is unmovable. Because God is hovering in your life. He's protecting you. Let me read the second verse. Kuba yena umkhonzi unyuka njengegatya phambi kwakhe, njengehlumelo eliphuma ezweni elingumqwebethu engenasithomo nabungangamela, sakukhangela akwabakho kubonakala ukuba masiqwenele. Verse 3. Udeliwe, ushiywe ngabantu, yindoda enomvandedwa, eqhelene nezifo, wangangulowo kusitheliswe kuye ubuso. Udeliwe, thina ke asambele. I talk about that ukuthi uNkulunkulu uqhelene nezinto. Are you with me? Uqhelene nezinto, izifo uqhelene nazo, but azimchukumisi because ngumdala wezinsuku, wayekhona emandulo, usekhona, usezaba khona. Izifo zizawufika zinikwa onke amagama amaninzi. These scientists zeli, because they are starting to do that, they're gonna give names, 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 each and every disease that is come. But uThixo woxolo, uThixo wamandla, umdala, ubaba, baba wethu sonke, uqhelene nezifo. So into endifuna ukunika yona namhlanje, usekhaya ekhaya, bambelela kuThixo, hlala kuThixo nethemba. Haleluya. Akukho sifo sinoza kuwe, akuna COVID-19 enoza kuwe. I declare and I proclaim ukuthi no sickness will come near you, no Delta variant will come near you. You won't die prematurely because God must take you somewhere. So you're not gonna die prematurely. You won't die by disease. You won't die by sickness. Because ongaphakathi kuwe mkhulu kunesahlabathini. Let me read the verse, last verse, verse 4. Okwenene uzithabathele phezu kwakhe izifo zethu, wathwala umvandedwa wethu. We see outside people are lonely. People are scared. Bayoyika abantu bakaThixo, banomvandedwa, boyika into abangayaziyo, but aba-understandi ingalo kaNkulunkulu ayityhilakali kubo ukuthi bazi ukuthi uNkulunkulu is there and uNkulunkulu angeke avumele nantoni na ebomini babo. Banomvandelo, but uNkulunkulu wazithwalela, wazithwala, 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 wawuthwala umvandedwa wethu. Haleluya. Uzithabathele phezu kwakhe izifo. Akho sifo sinoza kuwe. In Jesus' mighty name. Uthandiwe wena. Kwasephakadeni uNkulunkulu unenjongo ngawe. Nenjongo yobomi bakho. Nenjongo yekamva lakho. Nenjongo ngomzi wakho, nenjongo ngandifaka ngonkosikazi wakho, nenjongo ngefuture yakho, unenjongo ngecareer yakho, unenjongo ngayo yonke into econcerns you. Thixo uyakuthanda, uthi kufuna ukuthi umthembe, uhlale kuye, wenze izwi lakhe, uhlale entandweni yakhe ngalo lonke ixesha. Haleluya, wenze ukulunga kaThixo. Thanda abantu benoxolo nabantu benoxolo nabo bonke abantu nabakuvisa kakubi benoxolo nabo. Ungathathi iBhayibhile, that is why asezelela kumsindo. Isifundisa ukuthi even masifuna the Bible kwilizwi kuMateyu 5 ukuthi Nkosi sibaxolela abasonayo njengoba nathi usixolela, sixolele nabasonayo abantu. Ungaxolela aba kuphela bakonwabisayo, but xolela, ungathandi bonke abantu, ngoba uNkulunkulu wethu nguThixo onjalo. Asivale izwi Nkosi. Nkosi masikele kufuna uzwi kude bengaphakade. Amen. Masithandaze. Baba wethu oyingcwele, Baba onamandla onke, isono Nkosi uJesu, nangumphulaphuli wakho Nkosi, nangusamamele ekhayeni. Heavenly Father, ngiyathandaza ukuthi this message, uNkulunkulu oyingcwele, ibe nento eyenzayo, esebenzayo empilweni yabantwana bakho, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ndiyathandaza. Wherever they are, uNkulunkulu oyingcwele, I speak life, I speak prosperity, I speak protection over their life. uNkulunkulu oyingcwele, you said in your word, Lord, whatsoever that we ask in you, uNkulunkulu oyingcwele, shall be granted. uNkulunkulu oyingcwele, ndiyathandaza ukuthi protect them, uNkulunkulu oyingcwele. Heavenly Father, hamba nabo ezindleleni, uNkulunkulu oyingcwele, emisebenzini iba nguThixo, uNkulunkulu, emakhayeni abo iba nguThixo, uNkulunkulu oyingcwele. Even though, Heavenly Father, behamba, uNkulunkulu, bedibana nabantu, some them they are affected, uNkulunkulu oyingcwele, but uNkulunkulu, I pray egameni likaJesu waseNazaretha, bakhusela abantu bakho, uNkulunkulu, bonke baba, even though nabo Nkosi ba-affected. Heavenly Father, heal them, uNkulunkulu oyingcwele, so ukuze wazeke ukuthi unguThixo onamandla onke, unguThixo ongohlulakaliyo, unguThixo wayekhona, ukhona, usezoba khona, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bazi abantu ukuthi, uNkulunkulu oyingcwele, alikho elinye iyeza, uNkulunkulu oyingcwele, ngaphandle kwakho. Alikho elinye iyeza ngaphandle kwelizwi lakho. Alikho elinye iyeza ngaphandle kwamoya wakho oyingcwele. Baba namandla, ndiyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha. Ndiyabonga uNkulunkulu, ndiyabulela, Heavenly Father, uNkulunkulu oyingcwele, even though baba abajoyinileyo ukuthi bamamele le service, bless them, uNkulunkulu oyingcwele. Bless them they were coming out, bless them they coming in, uNkulunkulu oyingcwele. I believe, uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi konke kwenzekile. In the mighty name of Jesus I give you praise, amen. Ndiyabulela ke ekhayeni, ndiyabulela lapho khona, bulela ngesikhathi sakho. Join me again on Sunday, hallelujah, at same time, same place. I'm here to encourage you by the word of God, hallelujah, ngoba izwi likaThixo linamandla, liphilile. Izwi likaThixo lingumkhombandlela, liyasikhanyisela, lisisibane endleleni yethu yokholwa. Kweli banga lokukholwa ayikho enye into esonqoba ngayo. Kweli banga lokholwa ayikho into esokoyisa ngayo, ingelizwi lo, ilizwi likaYesu. Ndicela ukuthi usikeleleke apha ekhaya, bize nabanye, ubamemele khona kuyo le nhlangano kulamazwi omoya. Yes, on Sunday, same time. Yes, that will be 2:30 until 4 o'clock, hallelujah, or 3 o'clock. So invite many people to come and watch, and I know if you watch, your life will never be the same again. God bless you, God bless your family, God bless everything that concerns you, in Jesus' mighty name, amen. I love you, I love you, I love you all. Amen.